Қазақстан даласы. Талай дастан арналып саған әлі, талай жұлдыз жанарлар қадалады. Сенің құтты кеуденнен кеңістікке нан иісі таралады. Құлан үйір салатын әр алаңы, нан алабы бұл күнде ән алабы. Жусан иісін еңбектің тері шайып, қаны жаны даланың жаңарады. Жердің көне келбетін өрнектейді темір тұлпарларымның тағалары. Қорамсақтай жеріме қол салып түңгерлерім, тамырымен өзгерген түрген делім. Аспандағы жұлдыздар жерге түсіп, нұр шашты іргемде күн. Жаз жайлауым айналып нан теңізге, дән таумен қабысты қыр белдерім. Нандалаңда еңбектің кемінімен, әнмен сіңген қаныма мұң демдедім. Доспын деген жандарға жанды тосып, аямаймын даламның күн мен желін, күн шуақты көңілім мен жыр демдедім. Қазақстан даласы нұр таңдарын шапағаттай шашады, жұрт арманын ұстағандай тал түсте шырқалданым. Байқоңырдан зулаған қарабілге ілес алмай құлауда сұңқарларым. Далаға кеп абайлар, махамбеттер бүгін кездестіргендей іңкәрларын. Сұлу баян, қыз жібек кәмшат болып жүгендейді бұл күнде тың тарланын. Қынаққа сап қылышын қарасайлар, жібергендей түздерге тұлпарларын. Мақтан етіп қазақтың бар жайсаңы, отырғанда артында ұл қалғанын, ел қалғанын, әнменен жыр қалғанын. Қазақстан даласы, тақырлары, бақ дәулетке оранып жатыр бары. Тілегенін даланың көрсем бір деп, ертегінің ғаршы жақындады. Тұлпар мінген даланың ұландары, жеткізбейтін жолдарды тақымдады. Тасқын атқан теңіздей топан жырмен, гүлдестеге бөленді ақындары. Адам болса көңілі ақ батыл жаны, жатсынбады жақын ғып жатындағы. Оның бәрі бұл күнде тыңдаланың тағдырласы, жұлдызды батырлары. Қазақстан даласы, менде сенің ойласаң бір тілегің, қыңыр біткен неменнің бір түгедім. Сенің мынау сәулетті шақтарыңда жұпынлау жүруім күлкі менің. Жолбарысты піреткен тұқымнан ем, негенде ше мен бүгін іркілемін. Найзағайлар тілгілеп түн түренін, дүркіре бұл, жау жаңбыр күркіре күн.